Magnino amaray raha fahitanao mamono anao mbola mipody. Tegna tellement za agnatin'ny relation toxique, za tsisy décision. Malgré tout ce qu'il me fait, fampiarafesana et tout fanalaparaka. Je reste toujours avec lui. Izy anareo na bevoka avy avy mandeha roa lasty. Je reste quand même, za miezaka magnavitra relation roa. Za lavitry, tsy haiko feky. Mbola akaiko vonjy angala za ty. Teriko anao za misy tonga teriko anao koa andeha azonao. Karaha zay. Aza mitady Telefony ty bakany. Oui, allô. Za tokony tsy fa tsy voaniany. Ka olo mahita zay. Hatramin'izay olo mariny zay. Je te jure comme ça. Baratra. Maivoraigna. Ambulance. Akory antsika jiaby niny vaovao maresaka akory naroany. Akory koa any. Bon. Koragna anakahy eto moa tsy niny loatra fa koragna anakahy eto mikasiky Zandrila Lily Gervais. Lily Gervais. Tanao raha misy amin'ny donia ty Lily Gervais tokony tsapanao fa raha koa fa niboaka amin'ny masonolo antena magnadio antena dika zay fa misy fahitanao fa misy conséquence ratsy le raha amin'ny masonolo anao magnadio dika zay fa misy conséquence ratsy fizahavan'olo anao. Ny raha mipetraka etany hoe Lily Gervais tsy raha niny fa le lazanao mihitsy ndro begeny raha io. Magnangy reste magnangy fo lehilahy reste lehilahy fo. Aminaka lehilahy mamopoko magnangy mihitsy ny problème aminaka. Qui que ce soit raha nataony ny ka tsy mivolagna hoe ke za tsary namopoko magnangy no fanavinandalo. Fa tsy laboly aminaka fa mipoagna magnangy. Andalo ndraiky. Ya. Ko magnangy araiky na voly ndraiky tsy magnano koa. Parce que hen fa niny na viendraha nandalo. Tsy ataony koa raha. Ya. Zegny misy amin'ny fiainana zegny. Fa popoka atao karaha laboly. Boka ianao azovina manao akaiky anao. Tahianao ke za mivolagna eto zany juste hoe za zokinao tsika boka tanàna araiky. Anao nalaza marigny zany fa mba misy participation nakany avianao nalalaza. Koa tsapanao tsara beky. Tsika sanandra mikoragna zao ke karakôry ataoko alaza nareo animateur taloha nino karaha atao nino raha atokotry ataoko. Anao mangala le temps mihitsy anao mbola tadiago mbola tselika ain'olo anao lavalava. Mbola Gervais franc tamizay. Donc tselika député anao tamizay mbola Gervais. Après ça anao nagnanaranao député. Mbola Lily Gervais. Kenya zany za magnambaranao. Matoa zegny anao mandeha mangala magnano vidéo mikaiky izy na manao kilanao magnadio le raha ça c'est un avertissement ho anao. Avertissement ho anao. Parce que magnano tsy agnanognano vidéo fo andeha hivolagna raha mikasika anao koa tsy hoe fa misy raha raiky fa tsy tantiny. Même hoe izy mivolagna hoe fa zay diso zigny raha nataoko karaha ty. Izy mbala misy potipotiny fitiavagna fa fitiavagna anany zao ty ndraiky anao. Mbala fa tsy mitovy na raiky taloha anao tsy eniky nitosisy tagnana. Zay fo antra anakah mety amaroko anao. Iala resaka popoko, iala resaka faraha io, anao nanambady olo célèbre, anao nambady artiste, anareo samby artiste, anareo tokotro araiky mampitriky vola niny. Za matoko tsara beky zany anao célèbre io à par rapport raha nataonao. À par rapport raha nataonao. Avenao célèbre. Za tsy possible hoe raha anao nazonao jiaby aminao zao ty fanagnanao niny jiaby io, hoe anao nandeha niasa tragno, na hoe anao menuisier, na hoe anao na hoe anao électricien na hoe mécanicien. Za tsy matoky. Fa vavanao le célébrité inao nazahoanao raha jiaby. Exemple raiky fo raha jiaby misy farany zany, raha jiaby misy farany.
itanaro président tsika igny poussé tsika igny niany farany azonao olo volagna Ravatomanga ny volagna kraty anao koa volagny milazany marigny volagny nino volagny tokotry mampilefanao nino tokotry mampandrositra anao anao tsy tokotry mandrositra kanefa izy mbala nivongony piège ny koragna anany ke tsy ni raha volaniko zany fa anao ndray mangataka pardon amin'olo mangataka tsy olo jiaby angatanao pardon tsy olo tady amin'ny tagna anao mangataka pardon aminany même fa nataonao le raha fa pardon aminany même ataonao devant l'olo ka atao hypocrite fo fangatanao pardon aminany même devant l'olo fa tsy solagna anao forcé ndray angataka zo ary tsy nagna fo mamany jiaby nagnamianao zo zegny mamany memely fa anao lehilahy andeha mely ho izy anao rahabe fa tsy andeha mompoko raha vaviny magnano vidéo mbadika ay mivolagna contraire raha jiaby misy io tanao la famille une fois vadinao mandeha mampilaza amy la famille nany zegny raha mahaza zy koa mbala nasitrikinao ça veut dire que araiky tiako mbala mivolagna fa zo fa tsy tantoko matoa roa zegny fa tsy nahavita nagnasitriky na ndraiky nangala vidéo nagnaboaka anao za mivolagna aminay eto ka aro igny tsy tia za c'est normal parce que zany kanao poponao zany kanao iadivanao zany kanao malonao même zo vadinao rabesenao la famille nany rabesenao volagny araka koragnana baraka raha vaviny rabesenao paka babany mamany jiaby tsy normal baka zay zatra naka eto anitra fa tsy contre no mety mivolagna aminakahy tsy aferanao zao ki zamblanao karaha ty no azafady za tsy sarazoko atao ia za tsy sarazoko atao fa comme anao zegny olo mivolagna amy réseaux sociaux anao mamboaka rahanao jiaby amy réseaux sociaux tsara raha aboakanao amy réseaux sociaux rasy raha aboakanao amy réseaux sociaux tsy anao tsy vadinao donc zay misy droit ko fa tsika mitovitovy asa tsika raha karakaraha zegny ke iala zany fa magnangy aminaka tsy popopotsy atao laboly mety kasinao tagnana izy amy raha tsy mety ataony fa tsy ataonao laboly poponao izy niany bakao nareo mbola fa zareo fa fandriagna raiky aligny zay fa nilamigny niny non karakory ataonao koa nabavinao le raha popon'olo bakao ndray izy mivolagna e valy zay fa milamigny ato e karakory ataonao mizala olany marary fonao fa anao tsisy choix kenao zay mandigny ndray anao magnano raha igny karakory atao miviavy izy mety mitomigno anao mety mioroko aminao mety magnano rapport aminao mety magnano lamoro aminao izy mais fonany bloqué fitiavagna anany koa tsy miboaka zozo na za magnano forcé anao fa tsy tia za anao fa karaha zay anao fa tetady raha hafa koa anao tsy karaha zay ke naka zany juste hoe ampinamagna anitra mantatesa commentaire maro commentaire za fa nitabebetiko anao magnano direct ndraiky tsy haiko za mahita commentaire mivolagna anao lehilahy tsy manjary anao karaha zay anao karaha zay isako olo amy commentaire anazy zany fa matoa raha boaka anao amy Facebook tsy mety misy commentaire fa tsy mety misy volagna fo ya tsy zegny anaovanao kisasiko maraisa nandrinisy koa misy raha mikasiky izy fa boakako am non tsy karaha zegny tsy karaha zegny tsika ty olo araiky fo fa raha digninao mety tsy digny koa raha digny sasany mety tsy digninao donc raha karakaraha zegny fa atsika zegny mifagnaja mifagnampy zegny le priorité merci atsika jiaby Lille Gervais député de Facebook lavalava andena amy message ty nareo kosa commentaire nareo doucement zegny fo za magnaja andry ary za tsy miasa loha andre nagnaja za na tsy agnaja za fa zao koragna itanandre olo jiaby io misy problème na vadiagna tsy atao dalala amy Facebook akato ino man raha tegna tenandre hitongavana kwa misy problème anao mamaredy mikasy popoko na hazo anao toria iserve tsa amy Facebook akato tribunal ke akato anao agnano andeha angaty kaedy amin'olo angatika hoe ampy enandre za zegny hoe mangalanao certificat médical indesy tsy haiky tantorasanao certificat médical nao toria izy anao Gervais tsy voasambany niany naregnesanay anao mamopomopoky viavy ary zahay ty na magnano karaza manao ko niany za ama grande surprise mbola naregny hoe mbola miaraka mandre mbola magnano tsipotry ankanga ama connaissance karaha raha olo fa nisaraka andry
Nataon'Andre soma edy zay tam Facebook takato edy ignan'Andre misaraka maregn'Andre mifagniry, ignan'Andre misaraka maregn'Andre mifagniry. Mivady tsy mivady tsy mivady mivady efa tsy hentsy tegna marigna amy fiaignan'Andre. Azy lanin'Andre fotoagna karaha olo mizaha novelasy zay mizaha vadiegnan'Andre akato. Koa beza raha tadiavin'Andreo mivolagna amin'olotry fô zay hoe magnanova vidéo Andre magnano tsipotrankanga aparta amy Facebook akato amin'igny koa mbô misy dikany raha ataon'Andre. Zala boroboroko vadiegnan'Andre kagny olo akato lanin'Andre fotoagna. Facebook akato nanomboka viagna ndraiky ma Facebook nafahagna régler vadiegnan'olo misy problème. Andre nifanjegny takagny tsy hitanay tam Facebook takato. Andre nagnano fanibadianana Andre nagnano tsipotrankangana Andre takagny tsy hitanay tam Facebook takato. Isk'Andre misy problème amy Facebook akato Andreo magnano miwalawala ni irma marety volagny ampia za ampiagna karakory manao fagnahy ninao mialanao ka empika ka tsy digninao ipopoko zay mialanao amin'ny popoko. Ambila izy ande za olo afa ande popohony ka viavlef ka afa ande popohony ka izy. Aminahy ny olo koa la manampagnahy tsy mande magnano karaha ataon'Andre ye. Mande miwalawala amy Facebook ni popolo li réservé za li réservé zeng izandriky igny ajeky anao mamaredy ajeky. Fa Andre fa komasy tsy agnaja tegna. Sato la aby magnaja olo tsy magnaja tegna e. Vadiegnan'Andre, réglen'Andre, amy tany réglevin'Andre izy akagny. Ary akato efa misy olo miditry laliny amin'ny problème ny vadiegnan'olo. Avako aby, vadiegna io. Olo fankahita valahiny ireo. Efa nohaniny Lil Zervey flerety ni Mama Rozy. Azonao? Efa nohaniny Mama Rozy Jonathan Lil Zervey. Tsisy raha hentsika mikasiky vadiegnan'olo akagny. Azy dirigna lala ninyany tsika magnano miwalawala ka amaregny efa egny ka zare mande magnano raha ataonjare. Ke zay empika za amin'Andre empika za amin'Andre ataovan'Andre farany niany magnano publier problème n'Andre vadiegna akato. Andre ka mbola iaraka mariazin'Andre raha publien'Andre akato farany amy Facebook akato tsy raha hafa. Ary za mahita situation'Andre ankalefako olo Andre. Akeo teto za mivolagna Andre ka mbola misaraka abokale. Mataora Zagnahary Andre, vadiegna zegny tsy soma. Vadiegna zegny tsy natao ninjaza, koa mbola tsy zakan'Andre fa nambady ni volia. Mataora Zagnahary.